Бүгүн бэс ыйын 22 күнэ сэрии буолбут күнэ. Бу күн 1941 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сэриитэ саҕаламмыта. Мин ийэм кэпсииринэн Бүлүүтээҕи педучилище оҕолорун мунньаннар линейка тэрийэн сэрии буолбутун эппиттэр. Ол онно ийэм кэпсииринэн атахпыттан төбөбөр дылы тымныы сүүрээн сүүрбүтэ диэн. Онтон аҕам бу кэмҥэ Төҥүргэстээххэ учууталлыы сылдьар кэмэ этэ. Аҕам Прокопий Алексеевич Павлов 1941 сыллаахха балаҕан ыйын үһүс күнүгэр сэриигэ ыҥырыллан барбыта уонна 1946 сыллаахха этэҥҥэ эргиллэн кэлбитэ. Онтон ийэм Николаева Ирина Герасимовна бу сэрии аас-туор олоҕун барытын ааспыта. Кини нарын саннытыгар сүктэриллибитэ күүстээх үлэ, тыылга үлэ. Билигин мин аҕам хоһоонун ааҕан иһитиннэриэҕим. Аан бастаан сэрии буолбутун Бүлүүгэ араадьыйа биллэрбитэ. Өлөрсөр кыргыһыы турбутун истэммит, сүрэхпит тэппитэ. Урукку пааркаҕа миитини райком тэрийэн ыыппыта, ол онно иэдээннээх сэриини ис дьиҥин быһааран биэрбитэ. Миитиҥҥэ өргөстөөх уотталлар чуумпуга сатара туртара, өстөөххө өстөммүт харахтар уотунан, кыымынан туолтара. Ол курдук биһиги ыччаттар сааһыран даҕаны барбыттар. Билбиппит фашистыын киирсиэҕи, олоҕу даҕаны биэриэҕи. Куораттан, нэһилиэк аайыттан эдэрбит, чэгиэммит мунньустан барарбыт күһүн, саас сэриигэ өстөөхтүүн өһүөннээх киирсиигэ барарбыт алаастан арахсан, урууну, аймаҕы хаалларан дьоннорбут, олохпут туһугар төрөөбүт дойдубут иннигэр. Ол курдук бүлүүлэр барарбыт, норуоппут күүһүгэр холбоһо, аргыардаах айаҥҥа турарбыт аналлаах иэспитин толоро.